Mga ka-Indies, we are here again, another vlog tayo mga ka-Indies. So may lake dito na napakaganda. Titingnan natin if we can have our river cruise or boat trip. Tingnan mga ka-Indies, it's a nice park to walk ng bulaklak. It's a nice Inday, picture lang muna ako, Inday, be please. Kasama ni asawa, Day. So here mga ka-Indies is a nice place to roam around mga ka-Indies. Ayan. How much, Inday? Kailan? When? 4:34 pa Day, dito. 4:34. So it's very late. 8 to 10, no? 10 kaninang umaga. So we don't have time na. Tapos, It's too late, apologize. too late apologize. It's too late to apologize. Bakit? Hindi ba maganda kapag hapon? It's not nice? Later? Yeah. I think the weather is still the same. I don't know. I think so, right? Yeah. Si malapit naman tayo, Day, eh. So look at mga ka-Indies, oh. Ayan. What a nice view here at Klagenfurt River. So I hope makapag kami guys, maka river cruise kami mamaya or boat cruise. Boat tour. Ayan. Yan. See, we're here at Klagenfurt. Mga ka-Indies, hindi pala ito river, kundi lake pala ito siya mga ka-Indies. Ayan. Ay, Scott, Georgie Palangga, ha? It's a lake, mga ka-Indies. Yeah. Look at guys, ito yung ano na? Gonna go walk for a while. Yan mga ka-Indies. Mag-walking tayo. Ayan, there's a fish here. Ala, look at the fish, oh. Palangga. Look at the fish, oh. Fish. Ayan, oh. Oh, this lake is a fruit. Look at the fish, oh! Oo, ang laki. Uy, I should put fish in the water. They're coming. Look at mga ka-Indies. Ayan. Look at. Naliligo yung aso, oh. Yes. Ayan. Ja, manche sind. Na, er ist nicht reinrassig, er ist ein Mischling. Und, achso, er ist robust eigentlich, ja. Weil wir sind viel So, nandun yung mga ka-Indies, oh, nakapunta na din kami dyan sa Kogol? Ano sa Kogol? Kogol, Adi? Ja. The Pyramida Kogol? Ano, saan yun? Saan yun? Yeah, dahil mga ka-Indies, oh. Kapunta na din kami dyan. Medyo blurred na kasi malayo na masyado. Yes, yeah. Pyramida Kogol. Ayan. Yes, look at mga ka-Indies. The water is really clear. Tinaya mong aso. It's a lot of fishes. Yeah. Yeah. It's quite big fishes. Yeah. Hello. Ang daming fish, oh.
Ayan na. Ja. Ik weet niet of het nog een aparte naam is, weet ik altijd niet. Nee hoor, dat is alleen maar Irma's Park hoor, denk ik. Yeah, we are here mga ka-Indies who are keep on walking on in the park. Around the park. See mga ka-Indies? Park of Klagenfurt. Ay, it's wet. And mga ka-Indies I told you. Yeah. Moy. Nakatayo na siya, wala pa. Ano? So Georgie is drinking water. She wants to drink water. So, ano naman ito dahil na it's so apart. Tingnan dahil. So drink water, Adi, ah? Drinking water. Kakaiba, no? Unique. Yan. So the other boat is coming. See mga ka-Indies, it's not coming. So we're gonna take this boat. I hope na mag-ano ito mamaya mga ka-Indies, larga pa ito. I think for the last trip. Let's see. Yeah. Higa-higa tayo dito dahil. Rolling! Mag-rolling tayo dito dahil. Rolling on the river. Good afternoon. So, welcome on board. Tennis Dalen. Bye, Scott. Enjoy your ride. Enjoy your ride. Mga ka-Indies, mag-voice record po tayo kasi mayroong background music at saka baka mas-CPR tayo mga ka-Indies. As you can see, wala masyadong tao. So parang private tour na din namin ito mga ka-Indies. Ayan. At saka yung panahon is nakikisama din mga ka-Indies. So we are very lucky on that day mga ka-Indies na lumabas si Haring Araw. So, we will see mga ka-Indies ang pinakamagandang lake dito sa Klagenfurt mga ka-Indies. So, dito tayo sa pinakatuktok o pinakataas ng barko mga ka-Indies. Ayan. So, sa last level tayo, sa last floor para makita natin ang whole lake ng Klagenfurt mga ka-Indies. So, mag-enjoy tayo dito mga ka-Indies sa aming private
tour, o di ba? Sana all private tour talaga. So, let's go mga ka-Indies! Loreto, der größte Segelhafen am See mit etwa 300 Plätzen beheimatet ist. Gut zu erkennen am Ende der Halbinsel ist das gleichnamige Schloss Maria Loreto, das sich im Besitz der Kanal befindet sich einer der Abflüsse des Wörthersees, die Sattnitz, die mit einem kleinen Staudamm auch dazu dient, den Wasserspiegel des Wörthersees zu regulieren. Auf der gegenüberliegenden Seite ist unser Si Madam ano yan? Madam Tuso. Madam Tuso. Si Madam, magpahula kayo dyan lang kayo. Oh, this is nice, Adi, oh. No? Oh, we were been, oh no, it's different. Oh, sige, i-video, oh, sige, i-video. Adolf Heinrich Bergt, il tempo, So, another port. So, kukuha dito ng tao mga ka-Indies. produttore di automobili Magna sotto Frank Stronach. Lui l'ha fatta ristrutturare e trasformare. Ora il castello è di nuovo in mani private. Reifnitz è famosa per l'incontro annuale di VW Golf GTI, che si è tenuto qui fino al 2023. Si hi, Day. Nei suoi anni migliori, l'evento ha attirato Hi, fino a Palanga. 150.000 Palanga. appassionati. Hi, guys. Welcome. Hi. Hi. Vlog, welcome to my guys. Una viva Matsukiyay, Palanga. a grandezza naturale. Hi, ga. Hi guys, welcome Nel to my granito. vlog. Ah. La. Welcome to my guys. Marunong ka na kayo. Marunong ka na. You know how to say it na? So we are here mga ka-Indies. Look. Yeah. Look at guys. So, the name of this port mga ka-Indies is there. Reifnitz. Reifnitz. It's Reifnitz mga ka-Indies. Ang hirap basahin sa Dutch mga ka-Indies. Reifnitz. Yung port na ito. So mga ka-Indies, nandito na po tayo sa Reifnitz port mga ka-Indies. Ang boat ay mayroon din silang pa-hop and hop off. So pwede kang bababa mga ka-Indies, maglibot-libot sa buong lugar. And then sakay ulit mga ka-Indies going to another port again. So maganda mga ka-Indies kasi pwede kang mag-ikot muna sa lugar ng Rosary Church. Clerkenford. Both churches Yeah. used to stand on an island. We have In it. the year 1770, however, Yeah. the water level of Lake Wörthersee was So that what is that artificially lowered to drain Adi the Maria common Church, Adi, floodways. right? Since then, the two churches Maria? have stood on a peninsula Word. and are connected Okay, to Maria the Worth mainland. Church. Above the town of Maria Wörth, Yeah, Worth the is saying. observation tower on the Pyramidenkogel can be seen. Noteworthy about the tower, 441 steps. The observation tower, which opened in June 2013, has a total height of 100 meters and is currently the tallest wooden It's observation the tower oldest church in the mga world. ka
the Maria Arriviamo alla Worth nostra prossima fermata a Church. Mariaberg. So we've been there the last time we came here in Austria, mga ka-Indies. E possiede due chiese. That was 6 years ago. So we've been there in this church. Yeah. Ha già più di 1000 anni. A destra, quella più piccola. And then Sopra il the paese di Mariaberg. pyramid wooden tower, mga ka-Indies. Yan ang pinaka-highest wooden tower in the world, mga ka-Indies. Yan, Pyramid of Ogon. And we've been there also last time also when we came here 6 years ago. So, superiore è raggiungibile nice, o look. con l'ascensore panoramico o tramite una scala di 441 gradini. La torre di osservazione, inaugurata nel giugno 2013, ha un'altezza totale di 100 metri ed è attualmente la torre di osservazione in legno più alta del mondo. So we are here at Maria Worth, mga ka-Indies Port. Ayan. Second stop. Look at mga ka-Indies. This island. In just a few minutes, we will reach our next pier, the Peter Alexander Pier, in Perchak Landspitz. Prima di raggiungere il nostro molo a Perchak Landspitz, puoi vedere l'isola dei Cappuccini davanti a te, in direzione di Francia. La leggenda racconta l'isola. Bye! See you next time! Enjoy your journey! Inda. Mas madaming tao yun na kaysa atin, ya? Last trip na yun, dahil. There's an island. Look at mga ka-Indies. Yep. There. Yun mga ka-Indies, oh. It's a nice. Ayan. So another port, mga ka-Indies. Ayan. Port Touch. We are the Philippine flag. No, that's not the Philippine flag. No. Because sa taas, oh, no. It should be a blue on top. So, mga ka-Indies, another port tayo, mga ka-Indies. Peter Alexander Stay. Port Touch. Ano? Yeah. Ayan, mga ka-Indies. Kayo na magbasa. Hindi ako marunong magbasa eh. Ang hirap. Ayan. Para may pang ano, pang may upload, pang upload. Ayan. Bye Port Starch. Ano iwan ko sa iyo eh? Corn starch. Corn starch na lang. Yan ang mamayari ng ano na ito, dai, ng boat na ito yan. Kung lumingon, ikaw ang mamayari. Kung lumingon. Kasi ang problema ng mga Pinoy eh, ayan. Bakit akong bag?
location right on the lakeshore and offers an adjacent bathing area, making it an ideal place to enjoy the lake. We are now arriving at the White Russell Pier. White If you would Russell like to Pier. disembark here, please proceed to the exit now. Sul lato sud del lago vediamo il Cavallino Bianco, non da confondere. In discesa. Ulteriori informazioni e gli orari esatti di partenza sono disponibili So we've been nei here mga nostri orari a ka-Indies 2 bordo days o ago. presso uno dei miei colleghi. Presto So now, arriviamo a Felden. dito naman kami ulit with the boat. So that is the view from the boat. See? So it's really nice mga ka-Indies, yeah? Ayan. From here, ayan yung casino. Ayan. Ayan mga ka-Indies. Diyan din tayo galing. Sabay din tayo, nice, di ba? Yan na yun. Bye, Filden! Many hours later. So mga ka-Indies, we're almost here. So 3 hours and 45 minutes our trip. So we almost here mga ka-Indies. Ayan.
Oh, nice, di ba? Oh, do we have to stop here or the same place? I don't know. Where to stop, so. Oh, bye-bye. Thank you. So, we're already here mga ka-Indays. Labas na kami. It's done. Uwi na kami. Ayan. Sa wakas, natapos din. Kat, I will take a video first palang gaya. Yan mga ka-Indays, ang sinakyan namin. So, we are going home na. That was a nice trip. Ka-Indays, Yes. Ah. So, yan mga ka-Inday. Sinatid lang kami doon. Ayan. Yes. Thank you for the nice weather. Thank you for the trip. Bye. See you. Please like and subscribe my channel in the March. Bye.